Ha ni panggil ahli sunnah wal jamaah. Bahasa tentang akidah ahli sunnah wal jamaah, iaitu sifat 20 yang diaturkan oleh alim ulama yak zame ke zame dah. Ambik daripada mano tu? Ambik daripada Al-Quran, ambik daripada sunnah. Ha, tu ingat molek tu. Seluruh. Ni yang panggil akidah ahli sunnah wal jamaah. Sifat 20, sifat 20. Semua. Ha, ni ambik daripada Quran. Adapun ore hok kato buke, dio tak reti nak ambik. Kerano dio bodoh. Dio tak reti. Bilo dio tak reti, dio kato ore bodoh. Padahal dio bodoh. Tu. Nah, sebab tu ore tak ngaji, tak berguru, dio tak reti. Ha, ore tak berguru, tak ado guru. Duk baco kitab begamuk sendiri, duk bahaung sajo. Dio kato mace-mace ilmu kale, tak ilmu kale. Pendek kato, mung tu jahil, tak reti. Bilo mung tak reti, ilmu Allah banyok lagi. Ha, banyok lagi lah mung tak reti no ayat tu. Tosoh kato ilmu Allah Taala, ilmu hok manusio buat yo. Ilmu hok baru-baru. Ilmu tajwid baru. Ilmu nahu baru. Reti dok? Ore baru buat yo kaedah-kaedah tu semua tu. Tapi ambik mano tu? Ialah teliti daripada Al-Quran semua buat tu. Buleh buat tu mari situ belako. Ha, mari situ belako dok buleh buat tu. Ha, mari situ belako lah. Ilmu saraf, ilmu mantik, ilmu badi', ilmu baye, ilmu arud. Ha, semua ilmu belako. Kito tak reti. Ha, tu nak royak. Kito nak make Quran metoh-metoh, pah tu pakat duk bahaung dengan Quran. Ha, tu nak royak. Pah tu bo kito bahaung tak panda, kito kato ore tak betul. Ha ni banyok, banyok, banyok. Ilmu banyok. Ha ni nak royak. Ore hok buleh jadi ijtihad ko tu kan. Semua tu ilmu lemo laduni belako. Nak royak tu Quran tu begitu hebat. Sapa manusio kaji wak tubik ilmu so, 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 so. Aduh. Sapa ilmu arud. Nak royak tu, ulama dio buat. Allahu Akbar. Buke hukum hake sajo ambik dale Quran. Ado belako. Oh, sapa tajwid. Padahal dulu tak ado maso Rasulullah duk ngajar tajwid, ado. Ha, dio maso Sayyidina Umar duk ngajar tu gapo? Hukum limo. Aisyah pun duk ngajar tu, qiraati tu, surat kadar tu. Ado lagu tu? Tak ado. Ore kedie ni susun buat ilmu. Kerano demo alim, kito tak alim, kito nanti kato bid'ah, nerako. Kerano kito jahil. Ore alim belako. Siap. Dulu hadis Bukhari tak dak. Maso sahabat tak dak. Nabi tak dak royak atau kecek-kecek ni hadis sahih ni weh. Ni hadis dhaif ni. Ha, ni hadis hasan ni. Hok ni hasan li zatih, hok ni hasan li ghairih. Tak dak. Semua manusio buatlah. Yang menghukumkan hadis-hadis semua tu. Tu nak royak kato, kito duk berjadi bodoh. Bodoh kato ore bodoh. Tidak. Kito tak maroh ke diri kito diri. Sebenar kito keno sepak bendu, sepak bate kayu. Keno aku bodoh. Hatuk kepalo di tie tu. Duk kato ore bodoh, ilmu banyok, semua tu baru. Ha, semua tu baru. Ilmu nahu, ilmu saraf, ilmu badi', ilmu baye, ilmu mantik. Aduh, banyok, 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 banyok. Sapa ko gapo? Ilmu falak. Ilmu falak, darasat. Ngaji jugo, nak tahu bite, bule bite. Perjalanan bule bite dale dunio ni. Ha ni nak royak. Dulu tak ado hospital. Berubat dengan bendo-bendo hok alami Tuhe buat. Dengan batu-batu, dengan puhun kayu tu, puhun kayu ni, akar tu, akar ni, asoh di patak pasu. Tu nak royak. Lo ni tok namo belako. Ha ni maring. Ning buoh pingge. Ha, ning deme punoh. Ning buti besa. Ado belako. Ha, tu namo banyok habih. Boh namo belako di hari ni, namo tu, namo ni. Dulu takdok. Ha ni kemajue Isle. Ini kemajue ummah. Takdok kiro, hok Isle ko, hok buke Isle ko, ini perubahe, nok royak tu, kemajue. Tatawurat, tatawur, kemajue. Ha ni nok royak. Kito duk dale purung. Bilo duk dale purung, duk kato ko ore, kato ore bodoh tok betul, padahal kito jahil. Kito jahil. Neh. Bo ore cari temungso, oh, ado deh. Kato tu, ado deh. Ha ning nok royak kato ore kito jahil ni. Buleh sikik tu gak Allah, locak tung-tung supayo ore tok raso kayo deh. Nyo perasae kato dio sore ado duik. Ore rumoh bank 300,000, ha, mu ado duik banyok doh ku lagi. Lagu tu lah. Perasae aling, perasae gapo. Ore wak tubik gaduh, gaduh. Ambik mano, hadih mano, mu jahil. Bo ore cari pak, ha, ado deh. Tu yo. Gaduh nok menyaloh ore. Begaduh nok menyaloh ore. Hok tok keno tu hok ore belako, hok betul tu hok dio belako. Tue tok reti li. Ha ni, kalu reti yo mengaja doh. Kalu reti yo mengaja doh gapo sekaro. Quran ko, tafsir ko, hadih ko. Kito nok denga rama-rama. Nok denga dale YouTube. Nok balik kitab hadih katik, nok menadoh katik kito pun. Kito ni nok mengaji. Nok menadoh lah hadih gapo. Muko berapo, jilid yang berapo, bab gapo. Ni takdok. Takdok. Tapi panda kato ko ore tok betul. Kito tok ngaja. Oh, lagu tu budok besa betih buleh royak. Bo nok kato mung tok betul. Buleh belako. Ha, tapi hok betul tu cubo ngaja. Ore hok tok betul ni nok ngaji. Tu nok royak kato. Ha ni nok royak. Allah, kalut. Kalut apo ore tok anda wak masok deh. Panda make, panda-panda tok sedak. Deh, demo tok sedak, demo wak sendiri. Aku tok anda. Hang kato tok sedak. Ha ni nok royak supo tu doh. Supo tu doh. Ha, takdok mengaja, takdok mengaja. Duk วิจารณ์ hok ore. Doh mu royak kato ore ni tok keno, tok betul. Mu ngaja sendiri lah. Mu ngaja sendiri. Hok mu kato mu betul tu ngaja, aku nok denga. Aku nok gi kelebek lah kitab katik. Betul tok betul hok mung tu. Ni kato ore tok betul, takdok ko tu, takdok ko ni, panda. Doh mu panda, ngaja sendiri lah. Apo duk kato ko ore nyo. Ha tu baru betul. Ni doh tok ngaja. Tok ngaja. Ha ni apo panggil penyakit, penyakit jame baru. Ha, penyakit ni hok susoh sekali hari ni ni. Ha, penyakit ni hok susoh sekali hari ni. Neh, ha, perasae kato kito reti, tapi tok mengaja. Cubo ngaja. Dio kato, oh, dio kato pagi Jemaat dio ngaja ore rama. Wak nak pagi Jemaat. Bah kito pun duk tadoh lah tengok. Seluruh dunio ore duk buko belako kitab yo duk baco. Oh, sedak sungguh, weh, sedak. Allah, wak tubik tafsir ni lu habih. Allah, kitab tafsir habih 4-15, 4-15, apo ni, pengare tu, dio wak tubik habih. Bahas so-so, oh, aling sungguh, weh, pada. Ning aling ulamo Taning sungguh ni. Ha, tu. Baru jolo. Tu baru jolo. Ha, ni royak hebat-hebat lah. Lah esok ado tengok lah 14 ore yo. 14 ore ado tengok lah esok. Ore tigo จังหวัด. 14 ore. Pah nok kato geno lagu tu. Oh, bare lebih busuk doh. Duk royak kato molek, molek, molek. Produk ni lah nombor satu sekali. Tapi busuk lah. Pah ambik mano? Ha ni nok royak tu. Ambo mengaja. Ambo mengaja, mengaja ore, mengaja situ, mengaja sini, mengaja. Tubik lepa, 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 mengaja. Ha tu. Ore hok kato betul tu, hok panda tu, bakpo tok mengaja? Ha, ni ingak molek ni. Ni dakwah di hari ni akhir zame nok royak tu. Ni panggil asak-asak Dajjal nok timbul doh. Ni nok royak tu, dekak-dekak doh. Azab-azab, panggil asak-asak dio. Ha, betul dok? Panggil alamatud dajjal. Alamat nok timbul munculnyo Dajjal lagi ake date. Dio ado penipue, penipue doh mukaddimah. Mukaddimah Dajjal lah panggil. Penipue, penipue nok menyesak doh, menyesak doh. Nok heret ore turun ke nerako doh. Sabit zame dulu tak biaso denga dok? Tok guru rumoh kito ngaja kato Tuhe di atah langit ado dok? Takdok. Tuhe di atah arasy, takdok. Tuhe di atah pusu, takdok. Takdok dulu. Lo ni timbul belako doh. Lo ni dok cari tepak Tuhe mano. Tengok gong tok gong, gilo tok gilo. Dok tanyo Tuhe dok mano. Mugo Tuhe ado ke? Tokke bendo ado takdok tepak. Ha ni, dio dok ukur denge otok dio buruk. Ha ni nok royak tu, sepelesu-pelesu nok royak tu. Ha ni ingak molek, ingak molek hari ni. Ni tipue nok royak. Buke biaso ni. Banyok mano doh ore keno cucuk hidung. Puok keno cucuk hidung. Nipu kerano dio dok โฆษณา apo? Dok โฆษณา denge Quran hadis. Padahal tue tok reti ahli Quran hadis. Buleh baco pun gogak, gogak, gogak. Panda Arab dio syu, syu. Syu haza, syu, syu. Panda tu yo, supo bapok sehati, soseh, soseh tu yo. Ilmu hakikat sungguh takdok, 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 takdok. Jauh lagi lah nok bahas ilmu-ilmu yang ulamo buat. Tu nok royak tu. Jauh lagi, jauh lagi. Sebab tu warak takdok. Hormat ko ore takdok. Supo Iblih doh doh. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Tuhe suruh sujud Nabi Adam, aduh tenggok dio. Sapa denge Tuhe dio lawe lagi. Demikie lah ore ado penyakit sifat ni. Sifat takabur mari daripado syurgo lagi. Dibawo oleh kepalo dio Iblis laknatullahi alaih. Ha ni ingak puok kito ngaji keno tawaduk. Denga tegur-tegur ore. Jange kerah peruk. Ni baru sikap alim ulamo. Makin tuo, makin berat, makin menunduk. Bilo berisi padi, dio makin menunduk. Bilo ilmu ado, dio tawaduk, dio menunduk. Ore hok bahaso cokeng tu, panggil bungo lale, takdok isi sikit pun. Cokeng naik, yo lah doh, takdok isi, takdok isi, takdok isi. Kalu ado isi, makin berisi, makin menunduk. Tu kalu padi nok royak tu. Berarti ore ni ko ilmu banyok, ko menunduk, ko menunduk, ko menunduk. Tu ore alim. Buke ore duk lepa-lepa tu dok. Yo ni panggil jua selipa kok kapung gitu yo. Tidok. Duk bejajo ike, bejajo gare, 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 gelembung boyo, gelembung boyo, gelembung boyo. Itu yo nok royak tu. Takdok gapo kali. Takdok gapo ni. Takdok wibawo ke alim ulamo, takdok sikit pun. Ha ni. Tengok corok hok Tuhe dok royak dale tafsir deh. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Ore lain sujud belako. Seko Iblis tok sujud, tok turut perintoh Allah Taala. Sehinggo Tuhe laknat. Sapa ke hari kiamat esok nerako tok tubik doh. Ha ni Azazi nok royak kato. Padahal dio alim dulu, tapi perase denge alim dio. Tu nok royak. Ni contoh. Tengoklah asak-asak. Ado ke lagu tu? Oi, dio kato jange kain serbe napok rukuk tu. Hok tu kain serbe burung hantu. Tidok? Burung hantu cerito. Oh. Ha, tu nok royak tu. Sebab tu jago molek ni. Penipue di akhir zaman. Tu nok royak. Penipue di akhir zaman. Dio mengaji bek tu doh, peseng tu doh, ajare dio lagu tu doh. Tok guru dio dok suak nasi lagu tu doh, tekoh bo-bo-bo ado bulu kecik itu lagi doh. Sabit dio tubik ko corok lagu tu. Semuo demo ni lagu tu belako. Tidok? Ore masuk บริษัท ni lagu tu belako. Perhati tengok molek. Tak kiro di Malaysia ko, di Indonesia ko, di negeri Arab ko, supo yo. Tu nok royak tu. Dio kele dio lagu tu doh. Tidak. Ha, tu. Sare dio tu lagu tu doh. Kalu putu, putu. Ha, tu nok royak sare dio lagu tu doh. Dan sare lagu tu, yo tubik lagu tu lah. Ha, ni nok royak. Ambo dengar daripado tigo ore hok Indonesia, Wahabi balik jadi ahli sunnah wal jamaah. Wahabi balik jadi ahli sunnah. Yo royak habih tiko yo duk Wahabi dulu. Yo royak tiko yo duk dale Wahabi dulu belum yo nok balik. Tuhe wi hidayah dio balik, yo sedar. Dio kato dio dulu maso dio dale Wahabi dulu, dio keras. Keras. Apo keras? Tengok ore tak betul belako, dio yo betul. Hok lain pandai kecek yo, ilmu tak dok kali, tak betul. Lagu tu doh ni. Ni ajare hok umoh kito pun lagu ni doh ni. Sebab tu nok royak tu ore lain tak betul belako dio, tapi tak ngajar li. Yo nok ngajar takut ore tik, takut ore komen, mugo doh tak reti. Tu bojo ngajar. Pah ore tanyo mano hadis, mano ayat Quran, mano lagu mano sini, sini lagu mano. Ha, siap, ayat lah lalu doh dio. Habih tu dio nati tik woh ore. Ha, dio tik woh ore ni buleh tik belako, kito buleh tik, ambo buleh tik. Ha, lalana. Nok royak tu. Ha, ni nok royak ore perase. Ingat, di atas langit masih ado langit. Di atas langit masih ado langit lagi. Kito aling setaro ni, ore ado aling lagi. Aling atas ni ado ore aling lagi. Ha, ni nok royak tu sifat ore berilmu. Akhlak-akhlak ore berilmu lagu tu lah. Takdok baso iblih ni takdok, takdok. Hok Tuhe wak tughun dale syurgo itu, sekali denge Nabi Ade tauk bumi. Ha, ni nok royak tu. Tidak, Tuhe tak laknat. وكان من الكافرين. Tergulung pado gulunge ore yang kufur nge Allah Taala. Tengok Tuhe laknat apo tanggo tu. Ha, ni nok royak. Pasal apo tak sujud Nabi Ade? Setaro Tuhe yo kato lagi, خلقتني من نور وخلقته من طين. Mace mano aku nok sujud, ya Allah? Mung wak aku daripado cahayo dan mung wak dio kerano wak nge tanoh. Aku lebih cuci molek pado dio lagi. Mace mano aku nok? Tengok dio. Tak tengok Tuhe ore yo suruh. Yo tegok, yo kato Nabi Ade wak nge tanoh. Cema lah tanoh. Aku ni mung wak denge cahayo. Aku cahayo ni come, come, cuci cahayo. Tengok yo kato ke Tuhe. Ha, ni nok royak tu. Ha, ni akhir zame nok royak tu, perangai-perangai iblis sudoh, apo panggil? Ha, apo ni? Ha, menzohirke di akhir zame untuk nok menyesatke umat-umat. Sebelum Dajjal lahir. Ha, sebelum Juj wa Makjuj tubik, nok royak tu, ning lah keadae. Ha, ni. Nok gi, sebab tu Nabi kato banyok. Ha, tu. Nabi kato gapo? Ha, tu. Di akhir zame ni, umat kemudie ni laknat ore zame dulu. Lagu tu doh. Ha, tu. Neh, tu alamat kiamat, nok royak tu. Sebab tu ingat molek. Kito di bule Ramadan ni nok ngaji, ambo nok cerito alamat-alamat kiamat. Ya, ado berapo kali, wallahu a'lam lah. Nok kutip-kutip alamat kiamat. Hadis-hadis Nabi ado cerito. Ha, wi kito biaso ngaji, biaso dengar. Gapo rati kito duk di hari ni. Kalu tak gitu, kito tak sedar, tak tahu gapo mah kito. Sabit sedap ore tipu. Ha, di Indonesia sebelah ugamo yang hampir-hampir denge ugamo Isle. Sebenar buke Isle. Tapi ado sebelah ugamo yang nok supo nge Isle, pakai pioh, pakai serbe. Tu nok royak tu. Ha, jadi ugamo baru, ugamo baru banyok-banyok sebelah ugamo. Ni yang muncul daripado Indonesia. Kalu mari pak kito siap lah doh. Setaro ning pun nok royak tu kito. Ha, ni. Neh, Syiah tak mari lagi, tak rapat lagi. Ha, sikit lagi mari ore cerito sobat, ore gapo pulo. Ha, tu. Kato ko Abu Bakar, kato ko Saidina Umar, ahli nerako gapo puok ni. Kato Aisyah jadi ore bilik. Bini Nabi Aisyah tu ore bilik duk berzina, Aisyah duk berzina nge ore. Mace-mace nok royak tu. Ha ni. Ni nok royak tu. Lo ni tak timbul lagi. Dan bendo ni banyok di rumoh kito, ke timbul habih. Ha, ni ingak molek. Sebab tu hari ni keno ngaji wi molek. Ni mujur lah puak kito tengok rama ni. Berapo puluh butir kapung yang kito duk ngajar ni. Ha, sebab tu lah hari ni alhamdulillah keno usaho. Keno mengajok-mengajok di hari ni. Jange duk sajo. Ha, lebih lagi tertakutnyo anok cucu kito lagi ke date. Anok cucu kito. Ha, kerano bendo ni yo mari denga duit. Semuo bendo ni denga duit ni. Butir duit lah. Butir duit lah yang jadi sekali. Ha, tu nok royak. Sabit tok guru dio ngajar royak hari tu tak ado gaji. Sebab Rasulullah dulu. Ado dok tok guru gaji? Lo ni doktor, doktor gaji berapo? Kato tak ado gaji, mapuh doktor tu. Ha, tu nok royak tu. Habih tu. Pado royak lah, go tu doktor, doktor. Rasulullah tak ado doktor kali. Sahabat Nabi tak ado doktor sore pun. Tidok. Ha, ngaji denga sanad, sanad, sanad sapa ke Rasulullah. Lo ni tak ado sanad, baco sendiri. Buko kitab baco, gogak, gogak. Lepah tu begamok lah. Tafsir sendiri, begamok sendiri. Jatuh parit, le-le, naik parit, jatuh parit. Lagu tu doh. Ore panggil tak berguru. Bilo tak berguru, sete lah gurumunyo. Sete iblih gurumu, kerano mu tak berguru. Nok guru di mano? Baco sendiri. Ha, ni nok royak kato bahayo sekali di akhir zame. Ha, ni ingak molek, esok atau male ni, pakak make sahur belako, keno terawih belako. Lepah tu bangun serupo ambo royak tu. Wak wi molek, wak wi molek lah doh. Male pertamo wak wi molek lah doh. Tu kito nok wi masuk dale hadis Nabi kato tu. Wi sepenuh molek. Terawih pulok jange gaduh. Ni ado setengoh ni gak cari tepak hok cepak. Allah. Sapa reboh terguling terawih. Hok tuo-tuo ni gak baluk kano di kaki. Tu ime peliau. Fatihoh nyo wak senapah. Patai Alha pulok wak senapah. Allah, Allah, nyanyo puok tuonyo, ha. Bro, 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 amin. Bro, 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 amin. Jange, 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 jange. Semaye tene, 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 semaye. Ha, tengok katik hok tuo-tuo di belake tu. Jange duk cepak, lebih-lebih hak sangak. Neh. Ha, lo ni banyok anok-anok kito hafiz Quran belako. Aci buleh gak kito ni hok tuo-tuo wi ko budok-budok jadi tok ime. Megalokke anok cucu kito jadi tok ime terawih. Yo hapa Quran 30 juzuk. Wi dio lah jadi tok ime terawih. Ha, sedak denga sikik. Tak baco banyok pun tak apo, tak sejuz semale pun tak apo. Hok nok sejuz semale buak lah. Hok nok duo juz semale pun buak, tak ado gapo. Pendek kato biar kito buak denga khusyuk dan khuduk di dale semaye kito, ibadat kito. Siang hari pun jago molek. Kito jago, jago, jago. Mato kito, mulut kito, jange duk mengupak, jange duk gapo. Ha, ni ingak molek. Neh, ni keadae ni nok royak. Tiap-tiap tahun Tuhe hata Ramadan mari untuk nok hapuskan 11 bule lagi hok kito buat doso maksiat. Sebab tu keno berak, keno come molek di bule Ramadan. Ha, itulah. Neh. Ha, kato, kito tak ado khote dok Ramadan wi Quran, tak apo. Koho-koho baco yo. Kito nok cepak pado demo tak leh, kito idere gaga mak cari. Koho-koho yo kito. Jange duk baco Quran tak reti, baco pelacar. Selerok tabah habih bahu sajo. Tepak dengung tak dengung, tepak dere tak dere, tepak, oh, panje pandok tak ke mano. Baco Quran tapi Quran laknak kito. Ingak molek, baco kito reti yo. Ikut hok kito panda. Kalu duk ngaji ado ore panda le sejik, ngasuk dio. Bule Ramadan masuk dio. Tarik dape dio pro, pro, pro. Sepipi sekali tarik. Sela sekali tarik, pade doh. Ha, lepah tu wak muko lain pulok, berzikir, selawat ke Nabi nok royak di bule Ramadan. Ha, biar wi penuh molek, ingak molek ni. Ha, tak ado ore nok royak kito doh. Ha, sebab pengajie kito hari ni, ni lah kito beringak sekali. Ha, itulah pengajie kito. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dzakkirna ma nasina. Rabbana la tu'akhidhna bima fa'alas sufaha'u minna. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma, Allahumma, Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Mustafa Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin.